Herkese merhaba, Hayatım Örgü Motifistan'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle çok güzel, çok zarif bir kare motif çalışması yapacağız. Ben burada iki tane motifimi birleştirdim. Videonun sonunda sizlere de birleştirmeyi gösterdim. Motiflerle bluz yapmayı düşünüyorum fakat henüz tamamlamadım. O yüzden bugün sadece kare motif anlatımını yapacağım ve yine burada motif birleştirmesini göstereceğim. Dilerseniz motiflerle bu şekilde runner çalışması yapabilirsiniz ya da daha kalın ipler kullanarak, koton ipler kullanarak, daha büyük tığ numaralarıyla e, supla çalışması yapabilirsiniz, runner çalışması yapabilirsiniz. Dilediğiniz yerlerde değerlendirebilirsiniz. Motifi daha küçük, yani aynı modeli daha küçük olacak şekilde de nasıl yapacağınızı videonun içerisinde anlatıyor olacağım. Şimdi burada ben motiflerimi Alize'nin Diva iplerini kullanarak ördüm. Ayrıca 3 milimetre tığ kullanarak ördüm. Sizler istediğiniz tığ numaralarını kullanarak motifinizi çalışabilirsiniz farklı iplerle. Burada sadece tabii ki ölçüleri değişecektir. Benim yapmış olduğum motiflerin şöyle şuradan ölçeceğim çünkü çerçevemiz var. 24 santimetre buhar ütüsü yapıldıktan sonra, ütü yapılmadan önce 22 santimetreydi. Şöyle pardon, 23 santimetre. Ütüden önce 21,5 santimetreydi. Şimdi bunu çok hafif buhar vererek hemen elimle düzelttim. Çok yüksek buhar vermedim. Otomatik buhar ayarını kullandım. Yani basarak buhar vermedim birdenbire belli bir yerini inceltmesin diye. Sadece tamamını buhar verirken şöyle buharı verdim. Hemen zaten bu ipimiz kolayca açılıyor ve bu şekilde de 1 santim 1,5 santim daha büyük olmuş oldu. Evet, hazırsanız ve hemen aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız hemen bu güzel motifimizin yapımına başlayalım. Motifimize başlarken hemen şöyle başlangıç ilmeğimi attım. Şöyle biraz ipimi uzun bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Zincirlerimi çok sıkı çekmedim. Hemen ilk zincirin içine batıyorum. Şöyle buradan bir ip aldım ve kaydırmayla kapattım. Şimdi şu ipimizi arada gizleyerek 4 zincir çekeceğim. İpimiz biraz ince olduğu için bu başlangıcı biraz zorluyor. Şöyle 1, 2, 3 ve dördüncüsü. İpimizi arada yürütmüş oldum. Şöyle göstereyim. Küçük bir halka oluşturdum. Şimdi tığıma 2 defa ip alıyorum. Hemen halkamızın içine 3 tane üçlü trabzan yapacağız. İlk ikisini, diğer ikisini ve son ikiyi birlikte topladım. Tekrar tığıma 2 defa ip aldım. Hemen bir üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar bu üçüncüsü. Baştaki zincirimizle beraber 4 tane üçlü trabzanımız olacak. Şöyle. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen tığıma 2 defa ip aldım. Tekrar 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi sizler kullanmış olduğunuz iplere göre, yani ipiniz kalın olabilir, tığ numaranız büyük olabilir. Yapacağınız şeyin ölçüsüne göre motifimizi daha küçük yapmak isteyebilirsiniz. O zaman burada ikili trabzanlarla da devam edebilirsiniz. Şimdi ben ipim ince olduğu için burada üçlü trabzanlarla yapıyorum. Yani bu ipi kullanırsanız, aynı iple yaparsanız o zaman da yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Bu ölçülere göre ilerleyebilirsiniz. Şöyle dördüncü üçlü trabzanımı yapıyorum. Tekrar 4 zincir. Eğer ikili trabzanlarla ilerlerseniz zincirlerin sayısı yine aynı şekilde olacak. Evet, tekrar 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet, şöyle son üçlü trabzanımı yaptım. Bu şekilde 4 tane dörtlü trabzan gruplarımız oldu. Aralarda 4 zincirimiz var. Sona geldiğimiz zaman 2 zincir çektim. Bir ip aldım. Hemen buradaki ilk zincirin, yani dördüncü zincirin içine ya da birinci zincirin içine şöyle batıyorum. Burada ipimiz de var. Şöyle bir ilmek aldım.
Şimdi burada ikili trabzan yapacağız ortaya doğru. Tam ortaya doğru uzatarak yaptım. Yani buranın boyunu kısa yaparsanız bu tarafta kalır. Gördüğünüz gibi bu şekilde kapatmış oldum. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığıma 2 defa ip aldım. Hemen ilk boşluğun içine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi burada yarım köşe yaparak başlıyorum. Her zaman bu şekilde ilerleyeceğiz. Şöyle üçüncüsü zincirimizle beraber 4 tane oldu. Bu şekilde. Arada 2 zincirimiz var. Tekrar tığıma 2 defa ip aldım. Ve sıradaki 4 zincir boşluğuna köşe yapacağız. İkinci sırada köşelerimizi oluşturuyoruz. Hep 4 tane üçlü trabzan, 4 zincir ve 4 tane üçlü trabzan yapacağız. Şöyle dördüncüsünü yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar aynı yere 4 üçlü trabzan. Şöyle dördüncüsünü yaptım. Tekrar 2 zincir. Aralarda 2 zincirimiz var. İkinci sırada köşelerimizi tamamlayalım. Başladığım yere tekrar geldim. Burada yarım köşeyle başlamıştık. Hemen ilk boşluğun içine tekrar 4 tane üçlü trabzan yaptım. Bu şekilde ikinci sırayı tamamlamış olduk. Şimdi yine köşeyi kapatırken 2 zincir çektim. Bir ip aldım. Hemen ilk zincirin içine batıyorum. Buradan bir ip aldım. İkili trabzan yapacağım. Şöyle ortaya doğru getirerek. Bu şekilde. Şimdi burada şöyle bir zincir çektim. Benim düğümüm geldi. Şöyle hemen üzerine öreceğim. 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çektim. Zincirlerimi ne çok sıkı ne de çok gevşek çekiyorum. Hemen bir ip aldım. Şimdi yine yarım köşe yaparak başlayacağız. Üçüncü sırada köşelerimizde V boşluğu olacak. Burada yarım başladığımız için sırayı tamamladığımız zaman buradaki V boşluğunu yapacağız. O yüzden 6 tane zincir çektim. Yine tığıma 2 defa ip aldım. Bundan sonra hep üçlü trabzanlarla ilerleyeceğiz. O yüzden kafanız karışmasın. Yani her zaman ben üçlü trabzan yapacağım. Şimdi 6 zincir çektim. İlk trabzanın üzerine şu düğümümü şöyle çekeceğim. Şu ilkinin üzerine batıyorum. Buraya sırasıyla 4 tane yine trabzan yapacağım. Evet, şöyle dördüncüsünü yaptım. Şimdi yine arada 2 zincirimiz var. Sıradaki trabzanların üzerine yine trabzan yapıyorum. Evet, şöyle dördüncü üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi bir, iki zincir çektim. Bakın başlangıçta da 2 zincirimiz var. Buradaki 4 zincirimiz trabzan olmuş oldu. V boşluğunun ilk trabzanı. Araya da 2 zincirimizi çekmiş olduk. Şimdi 2 zincir çektim. Yine köşe boşluğunun içine bir üçlü trabzan yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen bir tane daha trabzan yaptım. Buraya bir V boşluğu yapmış olduk. V boşluğundan sonra 2 zincir çektim. Tekrar sıradaki trabzanların üzerine yine trabzanlarımızı yapalım. Şimdi biraz hızlı örmeye çalışıyorum. Size tekrar gösteriyorum. Çünkü ipimiz hem ince hem de merserize olduğu için çok kayıyor. Çünkü ben elimi yatay tutmaya çalışıyorum size göstermek için. O yüzden videoyu isterseniz yavaşlatabilirsiniz. Hızlı gelirse ama
Sürekli bu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi arada yine 2 zincir çektim. Aynı şekilde devam ediyorum. Köşelerde V boşluklarımız var. Trabzanlarımızın arasında da 2 zincirimiz var. Şöyle bir köşe daha yapalım. Evet, tekrar 2 zincir, hemen köşenin içine bir V boşluğu. Bir ikili, bir üçlü trabzan, arada 4 zincirimiz var köşelerde. Tekrar bir üçlü trabzan. Tekrar 2 zincirle devam ediyoruz. Sırayı tamamladım. Başladığım yere tekrar geldim. Burada 4 tane üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar 2 zincir çektim. Şimdi bu başlangıçtaki yarım köşeyi tamamlayacağız. V boşluğu yapacağız. Burayı karıştırabilirsiniz. Buraya dikkat edelim. Gerçekten buraya bir tane işaretleyici takabilirsiniz başlangıca. Şimdi burada şu ilk boşluğa batıyorum. Hemen buraya bir tane üçlü trabzan yaptım. Bakın bu şekilde. 2 tane olmuş oldu. Bunlar V boşluklarımızın trabzanları olmuş oldu. Her zamanki gibi kapatacağım. 2 zincir çektim. Bir ip aldım. Burada bir, şöyle bakın, 1, 2, 3, dördüncü zincirin içine batıyorum. Şöyle dördüncü zincirin, beşinciye batmışım. Şöyle dördüncü zincirin içine battım. Daha sonra burada yine ikili trabzan yaparak kapattım. Buradaki V boşluğunu bu şekilde yapmış oldum. Burayı karıştırıp 2 zincir çekip buraya birleştirip ya da şuradaki trabzanı yapmadan köşeyi yine aynı şekilde kapatıp ilerleyebilirsiniz. Buna çok dikkat edin. Buraya bir tane işaretleyici takın. Daha sonra ilerledikçe aynı şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bir sıra köşenin içinde trabzanlarımız olacak. Bir sıra V boşluğumuz olacak. Bunlar bizim ilk yaprak modellerimiz ve bu sırada yapraklarımızı kapatacağız. Yeni yapraklara başlayacağız. Şimdi hemen 1, 2, 3, 4. Şimdi V boşluğunu yaptıktan sonra köşe boşluğunun içine şimdi yapraklarımızı başlıyorum. Tekrardan buraya 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şimdi buradaki yapraklarımızı artık tamamlayacağız. 4 tane yarım üçlü trabzan yapacağız. Son 2 ilmeği tığda bırakıyorum. Tekrar gösteriyorum. İkincisi, ilk ikisini aldım, diğer ikisini aldım. Sonuncuyu tığda bıraktım. Tekrar ilk ikisini aldım, diğer ikisini aldım. Diğerini tığda bıraktım ve dördüncüsü. İlk ikisi, diğer ikisi. Şimdi bütün ilmeklerimi birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şimdi burada zincir sayılarımıza dikkat edelim. Köşenin içine bir kez yapraklarımızı başlıyoruz. Şimdi olduğu gibi bir kez V boşluğu yapıyoruz. İlk yapraklarımızı başladığımız zaman buradaki yapraklarımızı kapatacağımız için arada her zaman 4 zincirimiz oluyor. Şimdi 4 zincirden sonra şu aradaki 2 zinciri burada 5 tane zincire çıkarmış oluyoruz. Tekrar tığıma 2 defa ip aldım. Sıradaki yaprağımızı da yine toplayacağız. Hemen 4 tane yarım üçlü trabzan. Şöyle ikincisi ve üçüncüsü ve son yarım üçlü trabzanımız. Şimdi burada da hepsini birlikte topladım. Arada 5 tane zincirimiz var. Şimdi 4 zincir. 2, 3, 4. Tekrar köşenin içine 4 tane üçlü trabzan. Yeni yapraklarımıza başlıyoruz köşede. Şöyle biraz hızlı yapacağım. Çünkü ip çok gevşiyor. Evet, 4 tane yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Her zaman V boşluklarının ya da bu köşelerde 4 tane zincirimiz var. Tekrar şöyle 4 üçlü trabzan. Bundan sonra motifimiz biraz büyük. Yani büyümeye başladığı için hep başlangıçtaki yarım köşeyi göstereceğim. Bir de bu yapmış olduğum yeni köşeyi gösterip o şekilde devam edeceğim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim.
Şu V boşluğunun bu trabzana atlıyorum. Direkt buradaki 4 tane trabzanın üzerine, yani toplamış oluyorum. 3. sırada bu şekilde yaprağımızı tamamlıyoruz. Bakın 1, 2, 3. sırada. Evet, şöyle dördüncüsünü yaptım ve hepsini birlikte topladım. Araya 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Evet, şöyle bakalım hemen. Bundan sonra sadece başlangıcı ve buradaki köşemizi göstereceğim ve tabii ki sondaki kapanışı göstereceğim. Sırayı tamamladım. Sona geldiğimiz zaman yine yarım köşemizin içine 4 tane üçlü trabzan yaptım. 2 zincir ve ikili trabzan yaparak köşeyi kapattım. Şimdi tekrar V boşluğu yaparak başlayacağım. Yine yarım köşe olarak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincirimiz bizim V boşluğunun ilk trabzanı. 1, 2 zincir daha çektim. Yani toplamda 6 tane zincirimiz var. Hemen buradaki ilk trabzanın üzerinden devam edeceğim. Şöyle ilk trabzanın üzerine batıyorum ve 4 tane üçlü trabzan yapacağım. Şöyle ikincisi, üçüncüsü ve dördüncü üçlü trabzanımı yaptım. Gördüğünüz gibi yine yarım köşe yaparak başladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tekrar tığıma 2 defa ip aldım. Şimdi şu arada 5 tane zincirimiz var. Buradaki 4 zinciri atlıyorum. Bu ortadaki zincir boşluğumuza hemen bir tane V yapacağım. Tekrar bir üçlü trabzan yaptım. 1, 2 zincir. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim. Aynı yere bir üçlü trabzan daha yaptım. Bu şekilde tam ortada bir tane V boşluğumuz var. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Tekrar buradaki trabzanları atlıyorum. Buradaki 4 zincir boşluğunu da atlayıp 4 tane üçlü trabzan yapacağım. Hemen ilkinden başlıyorum. Şöyle dördüncü üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar 2 zincir, köşenin içine bir V boşluğu. Şöyle bir üçlü trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir ve tekrar bir üçlü trabzan. Tekrar 2 zincir ve sıradaki trabzanların üzerine yine trabzan yapacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buradaki zincir boşluğunu atlıyorum. Tam ortaya bir V boşluğu yapacağım. Bir trabzan, 2 zincir, tekrar bir üçlü trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirle devam ediyoruz. Hemen şöyle bakalım. Sona geldiğimiz zaman tekrar geliyorum. Evet, sırayı tamamladım. Tekrar başladığım yere geldim. Burada 4 tane üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar 2 zincir ve V boşluğumuzu tamamlayacağım. Hemen ilk köşe boşluğuna batıyorum. Buraya bir üçlü trabzan yaptım. Şimdi 1, 2 zincir, tekrar bir ip aldım. Burada 1, 2, 3, dördüncü zincirin içine batacağım. Buradan bir ip aldım ve ikili trabzanla köşemizi kapattım. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar köşeye şöyle 3, 4 zincirle yükseldim. Yine trabzanla başlıyoruz. Bir sıra trabzan yapıyoruz. Köşenin içine bir sıra V boşluğu yapacağız. Hemen 3 tane üçlü trabzan. Zincirimizle beraber 4 tane. Şöyle dördüncüsünü yaptım. Şimdi burada tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 sırayı tamamladığımız için burada ikinci yaprak modelimizde tamamlayacağız. Tekrar yarım üçlü trabzanlar yapacağız. 4 tane. Hemen buraya baktım.
İlk ikisini, diğer ikisini, son ikiyi tığda bıraktım. Tekrar ilk ikisini, diğer ikisini, son ilmeği tığda bıraktım. Üçüncüsü ve dördüncüsü. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 ve şöyle tığıma 2 defa ip aldım. 5 tane zincirimiz var. Şimdi buradaki yani ortadaki V boşluğunun içine 4 tane üçlü trabzan yapacağım. Aralarda 2 zincirimiz var. 2 zincir, bir üçlü trabzan, tekrar 2 zincir, üçüncü üçlü trabzanım, 2 zincir ve dördüncü trabzanımı yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen sıradaki 4 tane trabzanımızı toplayalım. Yarım üçlü trabzanlar yapacağım. Şöyle ikincisi, 3 ve dördüncüsü. Hepsini birlikte topladım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Buralarda şaşırmayalım zincirlerimizi. Bakın burada 5 tane, 5 tane ve köşeden önce 4 tane zincirimiz var. 4 zincir çektim. Şimdi köşe boşluğunun içine 4 tane üçlü trabzan. Bir tane yaprağımızı kapatırken yeni yaprağımıza başlıyorum. Zaten motifimiz 3 tane yaprak modelinden oluşuyor. Evet, şöyle 4 tane yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar 4 üçlü trabzan. Evet, bu şekilde köşeyi tamamlamış olduk. Şimdi burada yine yaprağımızı tamamlayacağız. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar 4 tane yarım üçlü trabzan. Şöyle dördüncüsü, ilmeklerimin hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. V boşluğunun içine 4 tane üçlü trabzan, aralarda 2 zincirimiz var. Şöyle ikincisi, üçüncüsü ve dördüncü trabzanımı yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirle devam ediyoruz. Şöyle hemen bakalım. Tekrar sırayı tamamladım ve burada yarım köşemizi tamamlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi yaprağımızı da burada tamamlamış oldum. 4 zinciri çektim. Hemen köşe boşluğunun içine yine son kez 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bundan sonra köşelerimiz farklı ilerleyecek. Şöyle üçüncüsü ve dördüncüsü. Tekrar 2 zincir, bir ip aldım. Buradaki ilk zincirin içine batıyorum. Bakın burada bu şekilde zincirimizin arasında boşluk oluşuyor. Sonra ördükçe bu düzeliyor. Hemen şöyle ilk zincirin içine batıyorum. Buradan bir ip aldım ve ikili trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk köşe boşluğunun içine şimdi 2 tane yarım üçlü trabzan yapacağım. İlk ikisini aldım, diğer ikisini aldım, diğerini tığda bıraktım. Tekrar ilk ikisi, diğer ikisi. Şöyle tığımda 3 tane ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Baştaki zincirimizle beraber 3 tane oldu. 1, 2 zincir çektim. Hemen sıradaki trabzanların üzerinden devam ediyorum. 4 tane üçlü trabzan. Şöyle dördüncü trabzanımı yaptım. Şimdi arada şurada bakın 5 tane zincirimiz vardı. Şimdi 7 tane zincir çekeceğiz. 1, 2,
3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi bir ip aldım. Pardon, şöyle tığıma 2 defa ip aldım. Şimdi burada 4 tane trabzanımız var. Her birinin üzerine V boşluğu yapacağız. Şimdi ilk trabzanın üzerine batıyorum. Buraya bir üçlü trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar bir üçlü trabzan. İlk V boşluğumuzu yapmış olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi zincir çekmeden hemen sıradaki trabzanın üzerine batıyorum. Yine bir V boşluğu yapacağım. Arada 2 zincirimiz var. Tekrar aynı yere bir ikili, pardon, üçlü trabzan. Yani burada 4 tane V boşluğumuz olacak. V boşluklarının arasında zincir yok. Hemen şöyle trabzanımı yaptım. Tekrar 2 zincir, aynı yere bir üçlü trabzan daha yaptım. Ve sonuncu trabzanın üzerine dördüncü V boşluğunu yapıyorum. Hemen 2 zincir. Evet. Bakın bu şekilde 4 tane trabzanın üzerine 4 tane V boşluğu yaptım. Şimdi tekrar 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi buradaki yaprağımızı atlıyorum. Hemen trabzanlarımızın üzerinden devam edeceğim. Şimdi ikinci sırası bu son yaprağımız artık. Yeni sırada bu yaprağımızı da tamamlayacağız. Şöyle dördüncüsünü yaptım. Hemen 2 zincir, köşenin içine 3 tane üçlü yarım trabzan yapıyorum. Bu ikincisi ve üçüncüsü. Hepsini birlikte topladım. Tekrar 4 zincir, 3 ve 4. Yine 3 tane yarım üçlü trabzan. V boşluğu yerine bu şekilde yapıyoruz bu defa. Şöyle üçüncüsü. Hepsini birlikte topladım. Tekrar 2 zincir ve trabzanların üzerine yine 4 tane üçlü trabzan yapacağım. Şöyle üçüncüsü ve dördüncüsü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirle devam ediyoruz. Şöyle hemen bakalım. Şimdi sıradaki 4 tane trabzanımızın üzerine 4 tane V boşluğu yapacağız. Burada göstermiş olduğum gibi. Sırayı tamamladığım motifimizin son hali bu şekilde, sizler de kontrol edebilirsiniz. Şimdi sona geldiğimiz zaman 4 tane üçlü trabzanı yaptım. Yaprağımızın ikinci sırasını tamamlamış olduk. Şimdi yeni sırada bu yapraklarımızı da tamamlayacağız. Şimdi 2 tane zincir çektim trabzanları yaptıktan sonra. Şimdi yarım köşemizi tamamlıyorum. Buraya 3 tane yarım üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle ikincisi ve üçüncüsü. Hepsini birlikte topladım. Şimdi tekrar 2 zincir çektim. Bir ip aldım. Şimdi burada şöyle hemen trabzanlarımızı biraz sıkıştıralım. Şimdi burada şuradan değil de şuradaki, yani şu üçlü trabzanlarımızın 2 zincirin başladığı yerden şuraya batıyorum. Boşluk oluşmasın diye. Buradan bir ip aldım. Bakın şu şekilde göstereyim. Daha sonra yine ortaya doğru ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde köşeyi kapatmış olduk. Bakın burada biraz geride kaldı. Hemen tekrar yapıyorum. Şuradan şuraya batıyorum. Buradan bir ilmek aldım. Şöyle ilkinden tek ikisini birlikte ve son ikiyi birlikte de toplayabilirsiniz. Evet, şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine buraya 2 tane yarım üçlü trabzan yapacağım. Şöyle ikincisi, zincirimizle beraber 3 tane oldu. Hepsini birlikte topladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı boşluğun içine, yani ilk köşe boşluğumuzun içine yine yarım başlıyoruz ama yine 3 tane yarım üçlü trabzan.
Köşe boşluklarında 4 tane olacak. Yarım başladığımız için 2 tane var. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bu sırada artık hep aralarda 5 tane zincirimiz olacak. Şuraya atlıyorum. Buradaki 4 tane trabzanımızı artık yarım üçlü trabzan yaparak yaprağımızı tamamlayacağız. Hemen buraya geldim. Şimdi elim üzerine geliyor olabilir. Tekrar göstereceğim. Şöyle ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü. Yine hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Evet, köşemize bu şekilde başlamış olduk. Şöyle daha rahat görebilirsiniz. Burası yine yarım köşe. Çünkü buraya geldiğimiz zaman aynısından 2 tane daha yapacağız. Şimdi burada da yaprağımızı topladım. Arada 5 tane zincirimiz var. Burada da 5 tane zincirimiz var. Tekrar 5 tane zincir çektim. Hemen devam edelim. Şimdi burada 7 tane zincirimiz var. Hemen içine batıyorum. Buraya bir sık iğne yapacağım. 5 tane zincir çektim. Ve 7 zincir boşluğuna bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şimdi buradaki V boşluklarının her birinin içine 3 tane yarım ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle ikincisi ve üçüncüsü. Evet, hepsini birlikte topladım. Yine arada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimiz var. Sıradaki V boşluğunun içine aynı şekilde devam edelim. 3 tane yarım üçlü trabzan. Artık bundan sonra son bir sıramız kaldı. 3, 4, 5. Sıradaki V boşluğunun içine 3 yarım üçlü trabzan. Şöyle üçüncüsü. Tekrar hepsini topladım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi son kez dördüncü V boşluğunun içine yine 3 tane yarım üçlü trabzan. Hepsini birlikte topladım. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Sırada 7 zincirimiz var. Şöyle içine battım. Buraya bir sık iğne yaptım. Bakın bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim. Şimdi buradaki yaprağımızı kapatacağım. 4 tane yarım üçlü trabzan. Şöyle dördüncüsü. Yine hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şimdi yine aradaki şu boşluğu atlıyorum. Köşe boşluğunun içine geleceğim. Buraya 3 tane yarım üçlü trabzan. Bir, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tekrar 3 tane yarım üçlü trabzan. Şimdi bu köşemizin yarısı olduğu için tam ortaya 4 tane zincirimiz var. 2, 3, 4. Bu bizim köşe boşluğunun zinciri. Şimdi yine 2 tane aynı şekilde yarım üçlü trabzanlar yapıyoruz. Bu ilki. Şöyle üçüncüsü. Hepsini birlikte topladım. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yine aynı boşluğun içine 3 yarım üçlü trabzan. Evet, hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şimdi sırada şu 3 tane alt sıradaki yarım trabzanlarımızı atlıyorum. Yaprağımızı kapatacağız. 5 tane zincir çektim. İlk trabzanın üzerinden yarım üçlü trabzanlara başlıyorum.
Şöyle dördüncüsünü yaptım. Yine hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Sırada 7 zincir boşluğumuz var. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekerek devam ediyorum. Hemen şöyle bakalım. Başladığımız yere geldiğimizde yine köşeyi göstereceğim. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle hemen. Sırayı tamamladım. Şimdi son sırayla devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi sona geldiğim zaman yarım köşeyi de tamamladım. 4 tane üçerli yarım üçlü trabzan gruplarımız var. Şimdi burada kapanışı yaparken yine aynı şekilde burada 2 zincir çektim. Hemen bir ip aldım. Burada şuradan değil de şurada zincirin başlangıcı hemen dibinden buradan batıyorum. Buradan battım. Şöyle ben de batamadım. Buradan bir ip aldım. Yine ikili trabzan yaparak köşeyi kapattım. Bu şekilde. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Artık son sırayı yapıyoruz. Son sırayı yaparken birleştirmeyi de göstereceğim. Hemen buraya 2 yarım ikili trabzan yapıyorum. Son sıra çok kolay. Sadece köşelerde bu yarım üçlü trabzanlarımız var. Şöyle 2 tane yaptım. Hepsini birlikte topladım. Yine yarım köşe yaparak başladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şimdi sıradaki boşluğa bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincirlerimi çok sıkı çekmiyorum. Sıradaki zincir boşluğuna bir sık iğne. 4 ve 5. Yine sıradaki boşluğa bir sık iğne. Hep 5 tane zincir, bir sık iğne olacak şekilde devam ediyoruz. Şimdi bu kenarı bitirdikten sonra köşede birleştirmeye başlayacağım. 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen şöyle hızlıca köşeye geleceğim. Evet, köşenin olduğu yere geldim. Şimdi ilk boşluğun içine bir sık iğne yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şimdi burası köşemizin tam ortası, 4 zincir çektiğimiz yer. Şimdi buraya yine 3 tane yarım üçlü trabzan yapacağım. Şöyle 2 ve üçüncüsü. Hepsini birlikte topladım. Şimdi 2 zincir. Köşelerde 6 tane zincirimiz var. Aralarda 5 tane zincirle bu şekilde sık iğneler yaparak devam ediyoruz. Sizler motifi daha büyük yapmak isterseniz kullanacağınız ipe göre bu sırayı birleştirme yapmadan tamamlayıp sonra yine köşede aynı şekilde trabzanlarla devam ederek 5 tane zincir çekerek bir sıra daha bu zincirli sırayı yapabilirsiniz ya da 2 sıra yapabilirsiniz. Bu sizin istediğiniz ölçüye göre değişecektir. Şimdi ben hemen bitmiş motifimin üzerinden birleştirmeye devam edeceğiz burada. Şimdi şöyle köşenin ilk yarım üçlü grubunu yaptım. Burada 2 zincir çektim. 2 zincir çektim. Şu ilmeğimi çıkartıyorum. Buradan tersten batıyorum. Şimdi 6 tane zincirimiz var. Burada bir tane zincir çektim. 3 oldu. 1, 2 zincir daha ekledim. Tekrar köşenin içine 3 tane yarım üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle üçüncüsü. Hepsini birlikte topladım. Şimdi aralarda 5 tane zincirimiz var. 2 zincir çektim. İlmeğimi çıkardım. Sıradaki hemen yanındaki boşluktan devam ediyorum. Buradan ilmeğimi çektim. Çok sıkı çekmiyorum. Önce bunu kapattım. 3 zincir oldu. Tekrar 2 zincir ekledim. Hemen buraya geldim ve bir sık iğne yaptım sıradaki boşluğa. Tekrar 1, 2 zincir. Köşede de sanırım aynı şekilde birleştirdim. 6 zincir olmadı. Bu şekilde de devam edebilirsiniz. Yine sıradaki boşluktan ilmeğimi çektim.
Şöyle kapattım, bir zincir çekip tekrar 2 zincir çektim. Şöyle 2, hemen sıradaki boşluğa bir sık iğne. Tekrar 1, 2 zincir, ilmeğimi çıkardım. Burada sıradaki boşluktan şöyle ön yüzden alıyorum. Dilerseniz sık iğne ile de birleştirebilirsiniz ama bu şekilde daha güzel görünüyor. Hemen sıradaki boşluğa geldim. Bir sık iğne. Tekrar 2 zincir, ilmeğimi çıkardım. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim. Özellikle Alize Diva gibi iplerden bahsediyorum. Merserize olduğu için biraz böyle sıkı oluyor. Hemen buraya geldim. Sıradaki boşluğa. Tekrar 2 zincir. Önce 2 zincir, karşı taraftan atlama yapmadan sıradaki boşluktan ilmeğimi çekiyorum. Çok çekmiyorum ilmeğimi. Bakın burada üzerinde duruyor. Tekrar bir zincir ve 2 zincir. Sıradaki boşluğa geldim. Bir sık iğne. Evet, köşeye kadar aynı şekilde ilerleyelim. Şöyle hemen göstereceğim. Bakın bu şekilde. Bu şekilde köşeye kadar ilerleyelim. Köşede de tekrar geliyorum. Köşenin olduğu yere geldim. Şimdi burada köşenin içinde ilk boşluğa yine bir sık iğne, 2 zincir. Karşı tarafta da yine köşenin ilk boşluğuna bir zincir. Burayı bağladım. Tekrar 2 zincir. Şimdi bir ip aldım. Tam ortadaki, burada 4 tane trabzan grubumuz olduğu için şu ortaya 3 tane yarım ikili trabzan yapıyorum. Pardon, üçlü trabzan. Şöyle 2 ve üçüncüsü. Evet, tekrar hepsini birlikte topladım. Şimdi 2 zincir çektim. Şöyle buradan tekrar ilmeğimi çekiyorum. Bir zincir ve tekrar 2 zincir. Şimdi aynı yere 3 yarım üçlü trabzan daha yapıyorum. Tekrar hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. Evet. Gördüğünüz gibi motifimiz biraz kendini topluyor. Ütülememiz gerekiyor. İsterseniz üzerine hiç dokundurmadan böyle çok hafif buhar vererek hemen elinizle düzelttiğiniz zaman bu ip zaten hemen şeklini buluyor ya da ıslak bir bez ile yine ütüleyebilirsiniz. Dikkatli ütüleyin çünkü çok yakından böyle sıcak ütü yaparsanız o zaman çok fazla açılacaktır. Bu şekilde devam ediyoruz. Artık burada 5 tane zincir, bir sık iğne, 5 tane zincir, bir sık iğne bütün boşluklara, köşeye geldiğimiz zaman da zaten köşemizi burada olduğu gibi devam ediyoruz. Şu son köşeye geldiğimiz zaman da her zamanki gibi yine 2 zincir ve bir ikili trabzanla sırayı bitirmiş oluyoruz. Şimdi şu ütülemiş olduğum diğer motifimi de göstermek istiyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi bu motifleri birleştirme yaptıktan sonra şöyle dışında 2 sıra bu şekilde trabzan sırası yaptım. Burada da üçlü trabzanlar kullandım yine ve aralarda 3 zincirimiz var. Köşelerde 5 tane çekmiştim ama 6 tane çekmemiz daha iyi olur. Çünkü birazcık gerginlik oluştu. 6 tane zincir çekebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde farklı iplerle, yani koton iplerle, bunlar daha da büyük olacaktır. Mesela 4 milimetre ya da 3,5 milimetre, 4,5 milimetre tığ kullanarak koton iplerle sadece bir motiften supla yapabilirsiniz ya da bu şekilde birleştirip runner yapabilirsiniz. Kenarlarına da bu şekilde trabzanlar yaparak ilerleyebilirsiniz. Daha fazla sırada ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bir bluz çalışması üzerinde çalışıyorum. Henüz bitirmedim. O yüzden eğer bluzumu sorunsuz bir şekilde tasarlayabilirsem sizlerle ikinci bölüm olarak onu da paylaşacağım. Şimdilik motifimizin anlatımı bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.
Herkese merhaba, Hayatım Örgü Motifistan'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu yapraklı motiflerle yazlık bluz çalışması yapacağız. Daha önce motiflerin yapımını kanalımda paylaştım. Hemen aşağıya link bırakacağım. Oradan bakarak motifleri yapabilirsiniz. Toplamda 8 tane motif yapıyoruz. 4 tane önde, 4 tane de arka bedende motiflerimiz olacak. Motiflerin yapımını anlatırken burada birleştirmeyi de gösterdim. Bu birleştirmeyi yaptıktan sonra yine ilk videoda anlattım. Burada köşeden her zamanki gibi kapatıp 4 tane zincirle yükseliyoruz ve bu kısımlarda yine üçlü trabzanlar yaparak aralarda 3 zincir çekerek 2 sıra ekledim. Köşelerde de 6 zincirimiz var. Bu köşelerde 6 zincirimiz, aralarda da 3 zincirlerimiz var. Şimdi 2 sırayı eklemek istemezseniz, yani daha küçük bir beden çalışmak isterseniz, bu 2 sırayı eklemeden de hemen motiflerinizi bitirdiğiniz zaman birleştirmenizi yapabilirsiniz. Toplam beden genişliğinizi göğüsten aldıktan sonra 2'ye bölün. Daha sonra onu da 2'ye bölmeniz gerekiyor. Çünkü şöyle gösterecek olursam her bir motif bedenimizin yarısı olmuş oluyor. Dolayısıyla kendi santim hesabınızı aldıktan sonra bir tane motif örün. Örmek istediğiniz iple kaç santimetre geldiğini ölçün. Buhar ütüsü yaptıktan sonra bunu tabii ki hesaplayın. Daha sonra bu sıraları ona göre ekleyerek daha büyük bedenler elde edebilirsiniz. Ben burada 2 sıra ekledim. Sizler large, x large, yani şu anda ben large beden olarak çalışıyorum. X large beden için bir sıra fazla, x large beden için daha bir sıra fazla olacak şekilde ekleyerek motifinizi biraz daha büyük yapabilirsiniz. Ya da daha küçük yapmak isterseniz de yine motiflerin yapımını anlatırken ikili trabzanlarla da motifi çalışabilirsiniz. Burada ben hep üçlü trabzanlar yaparak motifimi tamamladım. Şimdi 8 tane motif yapıyoruz. Her ikisini bu şekilde birleştirme yapıyoruz. Bakın burada bunları buhar ütüsü yaptıktan sonra şöyle hemen göstereceğim. Buhar ütüsü yaptıktan sonra da bu şekilde önce omuzdan, sonra şu yandan birleştirmemizi yapacağız. En son şu iki bedenin birleştirmesini yapacağız. Şimdi burada motiflerimize sıraları ekledikten sonra son bir sıra şöyle zincir ve sıkı iğne sıramız var. Bakın şöyle zincirli sıramız var. Hemen burada bu son iki motifimde bu zincir sırasını yaparken diğer iki motifime birleştirmeyi göstereceğim. Şöyle tığıma başlangıç ilmeğimi atıyorum. Hemen şurada herhangi bir köşe boşluğundan başlayacağım. Bu üstten başlıyorum. Ya da şöyle de başlayabiliriz. Beden genişliğinden şu alt köşeden başlayacağım ve bedenleri birleştirerek ilerleyeceğim. Şimdi burada köşenin içine bir tane sık iğne yaptım. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip buraya batıyorum. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. 5 tane zincirlerimizi çok sıkı çekmiyoruz. Tekrar sıradaki boşluğa bir sık iğne. Şimdi ben burayı sökeceğim çünkü birleştirme yaparak başlayacağım. Dolayısıyla 2 tane zincir çekip şöyle ilkini sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çektim. Şunu biraz bu tarafa getirelim. 2 zincir çektim. Daha sonra şu motifimi alıyorum. Ön yüzü gelecek şekilde karşı tarafta köşenin içinden başlayacağım. Şimdi burada şu köşenin içindeki boşluktan sonraki boşlukta birleştirme yapıyorum. Çünkü burada köşenin içindeki boşluğu henüz yapmadık. Sadece bunu sırayı tamamladığımız zaman yapacağız. Dolayısıyla ikinci boşluktan başlayacağım karşıda. 2 zincir çektim. Daha sonra bu karşıda şu köşe boşluğunu atlıyorum. Hemen köşeden sonraki ilk boşluğa şöyle batıyorum. Bir sık iğne. Tekrar 2 zincir. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. Tekrar 2 zincir. Karşı tarafta sıradaki boşluğa bir sık iğne, 2 zincir. Buraya geliyorum. Tekrar sıradaki boşluğa bir sık iğne. Çok kolay. Aynı şekilde devam ediyoruz. 2 zincir, bir sık iğne. Tekrar 2 zincir. Bu tarafa bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi bunu biraz yapacağım. Kol evinin olduğu yere kadar. Sonra size kaç tane boşluk bıraktığımı göstereceğim. Şimdi ben large beden için 20 santimetreye yakın bir kol evi yüksekliği bırakacağım. Sizler yine medium için 18,
S beden için 16, 17 ya da X large beden için 21, 22. Bu şekilde 1-2 santim küçük, 1-2 santim büyük olacak şekilde boşluklarınızı bırakabilirsiniz. Bu motiflerinizi o yüzden mutlaka buhar ütüsü yaptıktan sonra birleştirme yapın. Çünkü bu Alize Diva ipi ütüden sonra oldukça açılıyor. O yüzden ölçülerinizi, çünkü siz 20 santimetre hesaplarsınız. Daha sonra ütü yaptıktan sonra 22 santimetreye çıkabilir. Evet, bu şekilde birleştirmeye devam ediyorum. Evet, kol evinin olduğu yere gelene kadar birleştirmemi yaptım. Şimdi burada şu yukarıdaki köşeden saydığımız zaman köşe boşluğunu da sayıyorum. Buradan itibaren 12. boşluğa gelene kadar birleştirmemi yaptım. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane tam boşluğum var. 12. boşluğun içinde karşı tarafa birleştirdikten sonra son sık iğnemi yaptım. Şimdi dediğim gibi sizler burayı ölçeceksiniz. Dilerseniz bir boşluk aşağıda da bırakabilirsiniz birleştirmeyi ya da bir boşluk yukarıda bırakabilirsiniz. Şimdi burada ben son 12. boşluğa sık iğnemi yaptım. Artık birleştirme yapmadan devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen sıradan devam ediyorum. Köşenin olduğu yere kadar 5 tane zincir, bir sık iğne şeklinde devam edelim. Evet, köşenin olduğu yere geldim. Şimdi burada 5 tane zinciri çektim. Önce köşe boşluğunun içine bir sık iğne yaptım. Daha sonra 2 zincir çektim. Çünkü köşenin içinde de bir tane 5 zincir boşluğumuz olacak. 2 zinciri çektim. Ayrıca burada da saydığımız zaman yine 11 tane boşluğumuz var. Şu zincirleri değil de şurayı saydım. Yani şurada birleştirme yapmışız. Şuradan itibaren saydığım zaman 11 tane boşluğum var. Şimdi burada köşenin içine sık iğnemi yaptım. Tekrar 2 zincir çektim. Şöyle karşı tarafta da yine köşenin içindeki boşluğa battım. Buraya bir sık iğne, tekrar 2 zincir çektim. Şimdi tekrar köşe boşluğunun içine başlangıçta başlarken bu sık iğneyi yaptıktan sonra zincirle başlamıştık. Şimdi buraya bir tane sık iğne yaptım. Tekrar birleştirme ile devam edeceğiz. 2 zincir çektim. Yine köşeden sonraki artık omuz birleştirmesini yapıyorum. İlk boşluğa bir sık iğne. 2 zincir, tekrar buraya geliyorum. Sıradan devam ediyorum. Yine 2 zincir, karşı tarafa bir sık iğne, 2 zincir, burada sıradaki boşluğa bir sık iğne. Evet, yine köşenin olduğu yere geldim. Şöyle artık son boşlukların içine bir sık iğne yaptım. 2 zincir. Şimdi bu taraftaki ilk köşenin içine, burada da ipimiz var. Hemen şöyle ipimi de gizleyeceğim. Şimdi köşenin içine bir sık iğne yaptım. Bu ipimi arada yürüterek 2 zincir çekiyorum. Şöyle 1, 2. Daha sonra karşı taraftaki ipi bırakacağım. Karşı tarafa hemen şu köşenin içindeki boşluğa yine şu ipimi yine aralardan şöyle geçiriyorum. Buraya bir sık iğne yaptım. Tekrar ipimi yürütüyorum. Bir, yani köşeye de aynı şekilde 2 zincir bir sık iğne şeklinde şöyle 2 zincirimi çektim. Şimdi burada bakın köşenin içine bir sık iğnemi yapmıştım. Tekrar bir tane daha bir sık iğne yaptım. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirle devam ediyoruz. Şimdi artık başladığımız yere gelene kadar bu 5 tane zinciri çekip her boşluğa bir sık iğne yapacağız. Hemen şöyle göstereceğim. Şu şekilde önce bedenimizi etek ucundan başladık birleştirmeye. Burada köşeyi birleştirmedim. Burayı başladığımız yere geldiğimiz zaman göstereceğim. Burada 11 tane boşluğumuz var. Bu şekilde geldim. Burada yine köşeden birleştirmeye devam ettim. Yine köşeleri birleştirdikten sonra diğer kenarda şöyle hemen şöyle katlayalım. Şimdi burada birleştirmeden
zincirlerimizi, sık iğnelerimizi yaparak bu başladığımız yere gelene kadar devam ediyoruz. Şuraya geldiğimiz zaman karıştırmayalım. 5 tane zincir, bir sık iğne, tekrar 5 tane zincir, köşenin içine bir sık iğne, tekrar 5 zincir ve buradaki ilk boşluktan devam ediyoruz. Daha sonra yine sonda köşeyi nasıl kapattığımızı göstereceğim. Başladığımız yere geldim. Bakın burada ilk sık iğneyi yaparak başlamıştım. Şimdi köşeden önce sık iğnemi yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Önce köşe boşluğunun içine bir sık iğne. Daha sonra hemen 1, 2 zincir çektim. Şimdi burada birleştirme yapacağım önce. Bakın burada ilk köşeye birleştirmemi yapmamıştım. Hemen buradan şöyle bir birleştirme yapıyorum. Daha sonra 2 zincir çektim. Burada sık iğnenin üzerine şöyle kaydırma yapacağım. Hemen buraya kaydırmamı yaptım. Şöyle bir zincir çekip ipimi uzun bırakarak kesiyorum. Bunu daha sonra iğne yardımıyla gizleyeceğim. Çünkü modelimiz biraz boşluklu olduğu için bunu burada zincir çekmeden de aslında kesebilirsiniz. Sonra ipi şöyle arkaya çekeceğim. Daha sonra iğne yardımıyla trabzanların ya da zincirlerin arasında gizleyeceğim. Şöyle hemen çekelim. Biraz ters oldu aslında. Önce köşeden başlayıp ya da şuradaki köşeden yarım başlayıp şurada ilk sık iğne ile başlayıp buraya geldikten sonra beden birleştirmesine etek ucundan başlasaydık daha kolay olurdu. Sizler öyle de yapabilirsiniz. Buradan direkt köşeyi birleştirerek ilerleyebilirsiniz. Evet, şimdi birleştirmemizi tamamlamış olduk. Şimdi bedenleri birleştireceğiz. Yaka boşluğunu şöyle hemen ikisini yan yana getirelim. Bu şekilde iki parçayı da ütülemiş oldum. Bunları birleştirdikten sonra yine hafif bir buhar ütüsü daha yapacağım. Şimdi burada işaretleyicimi taktım. Buradan itibaren köşe boşluğunu, yani burada birleştirme yaptığımız için burayı saymıyorum. Bundan sonra saydım. Burada 11. boşluğun içine işaretleyicimi taktım. Şimdi 11. boşluktan karşı tarafa birleştirmeye başlayacağım. Hemen karşı tarafa da bir tane işaretleyici takacağım. Şimdi burada köşeden sonraki şu zincir boşluklarını sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Şöyle yanlış olmasın. Birisi aşağıda, birisi yukarıda olur. Şöyle buraya işaretleyicimi takıyorum. Tekrar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Evet, şöyle ön yüzden karşılıklı getiriyorum. Şimdi tekrar ipimi aldım. Tığıma başlangıç ilmeği atacağım. Şöyle biraz uzun bırakarak atıyorum. Daha sonra gizleyebilmek için. Şöyle başlangıç ilmeğini attım. Şimdi bu işaretleyiciyi taktığım 11. boşluğa şöyle bir tane sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çektim. Yine aynı şekilde birleştireceğim. Karşı tarafta da 11. boşluğa şöyle artık bu işaretleyiciyi çıkartabilirim. Bu karşı tarafa yine bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim, bir sık iğne. Tekrar 2 zincir ve bir sık iğne. 2 zincir, karşı tarafa bir sık iğne. Yani aynı şekilde birleştirme yapıyoruz. Şimdi burada hem ön bedenden hem arka bedenden ilerlerken birleştirme yapmadım. Burada küçük bir pay vermek istedim aslında. O yüzden burayı örerken, yani şu sırayı örerken birleştirme yapmadım. Tekrar karşı tarafa. Evet. Şimdi bu ön bedenin yaka genişliği, arka bedende de 9 boşluk aşağıdan, yani 9'uncunun içinden başlayacağım. 2 boşluk yukarıdan başlamış olacağız. Biraz arka yakayı biraz daha küçük yapmış olacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle bakın. Şöyle birleştirmemizi yapıyoruz. Burayı bitirdikten sonra köşeye geldiğimiz zaman birleştirmemizi yapıp yine bir zincir çekip ipimizi uzun bırakarak keselim. Daha sonra arka bedende de buradan saydığımız zaman 9'uncunun içinden birleştirme yapıp ipimizi keseceğiz. Şimdi ben burayı tekrar sökeceğim çünkü kola devam edeceğim. Burayı bitirmeden, videoyu kesmeden burayı söküyorum. Birleştirmeyi daha sonra bu şekilde yapıyoruz. Şimdi şöyle kolda ben
şöyle file görünümüyle devam ettim. Şimdi burada 7-8 sıra zincirli sıralarımı yaptım ama kolun uzunluğu sadece bu kadar değil. Bedenler geniş olduğu için gördüğünüz gibi omuz genişliği normalde bu kadar olmaz. 15 santimetre yeterli. Yani burası zaten omuzdan aşağıya pay verdiğimiz için burası bu zincirli kısımla birleştiği zaman dirseğin üzerine kadar, dirsekten biraz yukarıda olacak şekilde kollarımıza düşmüş oluyor. O yüzden sizler daha fazla sıra ekleyerek biraz daha uzun yapabilirsiniz. Şimdi burada hemen kol altından başlayacağım. Yine aynı şekilde başlıyoruz aslında. Sadece bir son sırada farklılık var. Onun dışında burada yine tığıma başlangıç ilmeğimi attım. Şurada ilk birleştirme yaptığımız tam ortadan başlıyorum. Şuraya hemen ya da şu boşluğun içine battım. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buraya geldim. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Yine sıradan devam ediyorum. Zaten zincir sıramızın ilkini burada yapmış olduk. 5 tane zincir, bir sık iğne. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Buraya geldiğimiz zaman başladığımız yere şurada bir sık iğne, yine 5 tane zincir. Şuraya ilk sık iğnenin üzerine, burayı tekrar geldiğim zaman göstereceğim. Çünkü orada bir püf noktamız var. Hemen ilk sırayı tamamlayıp tekrar geliyorum. Sırayı tamamladım. Başladığım yere tekrar geldim. Burada son boşluğumuz kaldı. Yine 5 tane zincir. Buraya bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zinciri çektim. Bir ip aldım tığıma. Hemen buradaki ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin üzerine batıyorum. Şu ipimi daha sonra gizleyeceğim. Buradan ilmeğimi aldım. Önce ilkinden tek olarak, sonra biraz uzattım. İkisini birlikte topladım. Bakın burada boşluğu aynen köşelerde birleştirdiğimiz gibi ortaya gelmiş oldum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bu boşluktan bir ilmek aldım. Hemen şöyle sık iğne yaptım. Bu bizim boşluğun içindeki, yani buradaki sık iğnemiz olmuş oldu. Tekrar buraya geldiğimiz zaman şimdi burada yapmış olduğum gibi 3 zincir, 3 kere de çıkarak ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yani boşluğun ortasında başlamış oldum. Tekrar sıradaki boşluğa bir sık iğne yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi ben 7 sıra ördüm burada. Şöyle kafanızda karışmasın. Burada şurayı tekrar göstereceğim. 3 zincir, ilk sık iğnenin üzerine 3 kere de çıkarak ortaya doğru ilmekleri uzatarak bir ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekip boşluktan ilmeğimi alıp bir sık iğne, tekrar 5 tane zincirle sıraya devam ediyoruz. Şimdi sırayı tamamladıktan sonra, yani istediğiniz kadar sıra ekleyebilirsiniz. İsterseniz uzun kollu yapabilirsiniz. Burada ben 7 sıra yaptım. 8. sırada şimdi bu ilk 5 zincirimi yaptım. Buraya bir sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir çektim. Şu sık iğnemin 2 ilmeğinden şöyle birlikte buradan ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmekten kaydırma yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Son sırayı gösteriyorum şu anda. Bir sık iğne, sık iğneyi çok sıkı yapmayalım. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Tığıma ip almadan hemen bu sık iğnenin ilk 2 ilmeğinden şöyle ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmekten kaydırma yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Hemen sıradaki boşluğa bir sık iğne. Bir kez daha göstereceğim. 2, 3 zincir. Sık iğnenin üzerinden batıyorum. Burada tığımdaki ilmekten kaydırdım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. Bu şekilde son sırayı tamamlıyoruz. Şimdi hemen diğer kolun üzerinde de göstereceğim. Burada henüz buhar ütüsü yapmadım. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Şöyle sık iğnelerin üzerinde bu şekilde pikolarımız var. Burada da şöyle buhar ütüsü yaptığımız zaman bu şekilde görünecek. Evet, şimdi kolu anlattım. Beden birleştirmesini gösterdim. Beden birleştirmesini hem ön bedende hem de arka bedende birleştirdikten sonra burada istediğiniz uzunluğa gelene kadar etek ucunda sıra ekleyebilirsiniz. Ben burada yine kolda olduğu gibi 1-2 sıra sadece
zincirli sıra yapacağım. Çünkü motiflerimin uzunluğu yeterli. Hemen size şöyle uzunluğunu vermek istiyorum. Çok uzun olmasını istemiyorum. Çok kısa da değil. Hemen buradan bakın şöyle 55 santimetre olmuş. Yani birkaç sıra, belki koldaki kadar da yapabilirim. Burada sıraları tamamladıktan sonra yine kolda olduğu gibi son sırayı bu şekilde yapacağım. Yani pikolarımızın olduğu sıra. Aynı zamanda bu beden birleştirmesini tamamladıktan sonra yine koldaki son sırayı şu yakada da hem arkadan hem de önden etrafından gelerek bu son sırayı tekrar edebilirsiniz. Evet, bu bluzumuzun anlatımı bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.